A nan kito patambah motif ciek lai, saluak laka. Nah, tu nan paralu. Saluak laka tu saluak laka. Kiro-kiro bantuak motifnyo, polanyo ampek, ya. Saling di siko tumbuah. Ndak putuih. Dari siko tabik, itu pola, ya. Pola saluak laka. Baa kok saluak laka? Laka sejenis wadah. Ado urang mangecek sanggan, tabuek dari lidi. Mambueknyo basangkuik-sangkuik, bakaik-kaik. Nah, disimbolkan saluak laka. Basaluak bak laka, bapalun bak asok, ya. Kaik bakaik jan sakah, tali batali jan putuih. Itu saluak laka tu mangarti. Baa kok saluak laka? Baa kok kaik bakaik jan sakah, tali batali jan putuih? Itu kekerabatan di dalam Minangkabau. Ndak ado istilah awak urang situ, inyo urang siko, tidak ado. Inyo sukunyo itu, awak suku iko, ndak ado. Ndak dipakaikan dalam sebuah perpecahan. Balain raso, biaso sajo. Balain tampek, biaso sajo. Tapi yang tetap kebersamaan tetap. Baitu juo di keluarga. Kaik jan sakah, tali jan putuih. Urang bapaibisan. Urang bakarik bakarabat. Ando sumando. Urang basuku basandaran. Urang bakarik babalahan. Itu ndak buliah putuih. Makonyo dibuek silsilah tu, ado keturunan, ambo keturunan ambo di situ dulu. Oh, itu bako ambo dulu. Itu makonyo ado istilah anak pisang, istilah anak pusako, bako, istilah sasuku, saindu, saparuik. Itu ndak buliah putuih. Jiko dijalinlah kebersamaan. Basaluak bak laka, bapalun bak asok. Kok kaik jan patah, tali jan putuih. Baa supayo tali jan putuih? Baa supayo, namonyo, kaik dak sakah, dak patah? Kok jauah, jalang-manjalang, kok ampia, turuik-manuruik. Kaba buruak, bahimbauan, kaba baiak, bahimbauan. Itu apo upaya agar tetap bersama. Buliah awak basamo mambangun. Tanyato di dalam adat di Minangkabau ko ndak ado yang terkucilkan, ndak ado tertinggalkan. Pakai, bersatu awak. Jadi, makonyo dalam motif saluak laka ko, digambarkanlah kebersamaan, jan putuih dari ma awak, apolai pusako. Ado arato pusako, pusako tuo, pusako tinggi. Ado gala pusako. Itu untuk menetapkan pertalian. So, ndak habis, habis urangnyo, iyo habis ndak. Ado sasuku, ado saparuik, ado saindu, saparinduan. Jadi urang ko marasa, Ha, itu gunonyo dibangkikanlah awak ko jo sia, kama. Setiap ado daerah, pasti urangnyo barasa dari ma. Kini lah mulai pudar. Lah mulai pudar. Awak turun dari ma. Kini lah mulai. Tapi agar iko ndak terputus baitu sajo, rasokan, oh, tanyato awak ko samo-samo urang Minang. Atau urang di lua itu, iko mungkin bako awaknyo dulu. Atau anak mamak awak, anak pusako awaknyo situ dulu. Jadi manjalin itu, kalau lah terjalin, mako akan damai, aman. Paiyo ka daerah lain, ondeh, si anu ko nan anak mamak awak. Oh, ayahnyo urang kampuang awak. Ha, misalnyo, ondeh iko nyo anak si anu dari situ mah. Apaknyo urang situ. Oh iyo, barati nyo anak pusako urang situ. Baitu bana urang manjalin, ndak putuih itu. Nyo sabuikan. Iko anak pusako urang dari lua tu, ha. Urang dari subarang. Atau, iko anak mamak ambo mah, nyo di subarang. Oh, anak mamak ambo di situ. Bako ambo di situ. Ha, baitulah urang manjalin kekerabatan, kekeluargaan, tamasuak dalam tu manjalin kebersamaan, manjago pusako. Dalam pusako, sia awak, sia nan manjawek? Adat turun-temurun, pusako batuluang. Sia nan manjawek pusako? Ha, disasuaikanlah dengan aturan ado. Ndak putuih. Cuma iko lah mulai pudar, lah mulai hilang, karano mungkin situasi tabawa arus sagalo macam. Kan lah banyak nan tajadi kini. Jalan dialiah urang lalu, cupak dituka urang panggaleh. Nan tingga ndak batanyo, nan ketek ndak baraja. Ah, lapeh laleh awak. Akhirnyo awak ndak tahu awak lai sia. Itu nan dikhawatirkan, sabananyo dari jauh-jauh hari lah dikhawatirkan oleh niniak moyang awak di Minangkabau ko. Nyo pasan bana ko, nyo buek pasan tu. Nak, kamanakan, jan sampai putuih ndak. Paliaro basaluak balaka, bapalun baasok ko. Nyo bueklah simbolnyo itu. Yo. Jadi, baitulah penataan kehidupan masyarakat di Minangkabau ko secaro detail. Sacaro seksama, ternyata itu masih, ya, yang dikhawatirkan tu ternyata lah mulai nampak. Kebersamaan tadi lah mulai pudar. Pertalian persaudaraan lah mulai luntur. Kiro-kiro baa ka depannyo? Khawatir ndak awak? Ah, ini yang kita khawatirkan untuk masa depan generasi awak di Minangkabau ko. Mako, ndak salah, iko sangaik paralu baliak, awak kaji-kaji bana, awak cubo bangkik-bangkikan baliak. Sarupo nan dikatokan dari awal tadi, dicubo bukak kaji ko, kok untuang baguno di nan banyak. Ha, mungkin samantaro itu dulu. Untuk lain wakatu, ha, kito mulai lo nan lain baliak di acara nan samo. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.